Tilbras Adusen Sullissimmi. Uku sulisut nutaamik pisortartaassapput. Pisisartullu neriuuteqarput. Mobilinninngaanniit internettertorujuusarpunga taanna kisianni aqqutigalugu. Taamaammat immaqa pitsaanerusinnaagaluarpoq akinut tunngatillugu. Akinilli aappaanissaq neriorsuutigineqarsinnaanngikkallarpoq. Derfor er det selvfølgelig også vigtigt, at vi har et godt udbud, et solidt udbud. Tuniniakkat pitsaasuunissaat soorunami pingaaruteqarpoq. Sullissilluarnissarlu pitsaasunillu nioqquteqarneq akikitsuinnaajuaannarsinnaanngilaq. Soorunalimi innuttaasut tamarmik akissaqartitaannik nioqquteqartariaqarpugut. Siunissaq pillugu Tele-Post pilersaarusiulerpat avinngarusimasut eqqarsaatigeqquneqarput. Neriuppunga eqqumaffissaannut aamma pingaarnermut ilaassasoq isorliunerusunik nunaqarfinnittut aamma ineriartortitsinerup eqqaamanissaa. Tassami Tele-Post. Tassa tuagunarpoq iluanaarutiminik akinik apparsaanermut atuisartoq. Aamma taanna ingerlatiinnassagaa kissaatiginartorujussuuvoq. Pisortanngortussarlu pilersaarusiornissamut piareersimavoq. Infrastruktur er et meget vigtigt punkt. Hvordan skal infrastrukturen se ud i fremtiden, således at Kalaallit Nunaata ataqatigiissaarneqarnera tamassumalu aaqqissuunneqarnissaa pingaaruteqartunut ilaavoq. Taamaalilluni sullitatta nioqqutissat pisariaqartitaat siunissamut qulakkeerneqassallutik. Nunattalu isoqartunera unammillernartoqassanngatippaa. Man må tænke på, hvordan får man knyttet øer. Illoqarfiit nunaqarfiillu imminnut ungasissusaat eqqarsaatigalugit tamanna suliffeqarfimmut unammillernartuussaaq pingaarutilik. Pisisartut ilaat suli neriuttuarsinnarpoq. Immaqa unammillernerunissaat imaattoq eqqarsaatiginerussagaluarpakka. Immaqa allaninngaanniit pisiassaninngaanniit akisunerusutut isigigakkit uanga. Ulloq atorlugu sapaatillu akornanni naamersuarluarisi.